Molweni ndiyanamkela ke ezase-TV ngesixhosa. UDifa ucenga uZodwa ngayo yonke lento yakhe noMamzobe. uZodwa ke sedikwa kwa into emhlangana nje necawe uthi makabe hlukani befaka nento yecawe phakathi because uMamzobe yena uyazazi bufunani and uthi okokwafika uMamzobe kulendlu siyaxabana. So nje kwaleyo kuza kumlungisi azoba lapha ulungisela nje yena uMamzobe not into enawo kanye into enenkonza. uDifa ke uthe ke hayi yena akaboni kanjalo wathi ke soze vele umbona uMamzobe wena mina ndiyamazi. Bakhe baxabana ke noDifa kwade kwafika noMamzobe ezegijima wongathi ikhona into azayenza. After that ke uMamzobe uDifa wabashiya kanjalo boba yithi washeka uMamzobe exelela ke uZodwa into ba yena bengaqondanga into ba xa eze apha uzobaxabanisa nomyeni wakhe ke phofu. But ke yena uze nje ngesihle wabe sithi uZodwa ka ungacingi ba uzozoqhatha mina ndiyakwazi kaloku mina awunothi bendikubukele ubhizi uhlukumeza abantwana bakho obazalayo ngokwakho ucinga into ba xa ngaba usenza izinto apha endlini uzozenza kumna andikwazi oyena muntu okwazi kakuhle ndim lo. uMamzobe ke uthe ke uyavuya ke xa ekhumbula uba ngubani kanene lo Mamzobe adila naye wabe sithi yena ngeke akhompithe kwanayo uyayazi nayo lonto sozayiwinile impi qha ke kofuneka zigada apha hamba khona. Watsho wamshiya ethemeke nxe uZodwa ke ngoba ngoku uyamazi nyani uMamzobe uba ithi into yakhe ngoku afihla kuDifa yena ngeke azazifihle kuye bayazalwa bobabini bayazana musa abantu. Umabusi ke yena uvuke ebalisela uSiphamandla uba okwaba ngumuntu zange wakwaphupha uZodwa. So wabe sembuza kuSiphamandla uphuphe kusithini uthi ke nano ndimphuphile nje kodwa ngisalikhumbula uba iphupho belithetha ngantoni but yena bekhona iphupheni and lento ingumnqa ndiyaqala nje ke ndiphuphe uZodwa mina. Wabe sesithi ke uSiphamandla inoba kuzawudingeka into ba uke uye kuye niyothetha noba ithi uve icala lakhe lestory uZodwa balithini ekugqibeleni ngumama wakho lo. Umabusi ke uye wathi hayi ungambizi ngalonto so akadingi into ba kuthiwe ngumama wakhe lo. Kodwa ke uzincamile waya ke wodibana noZodwa apho afika wathi ke uthethile nanophakathi wayo uzocela uva elakhe side lestory. Wabe sithi uZodwa uzomchazela kwambalisela kuba kwenzeka ntoni ethi ke yena noThenjiwe babe nabo ke iagreement eyabakhona ke ekhuza kuMabusi ba iagreement yantoni leyo ethi ke na ke yoba uzawumkhulisa umntana ngoba yena wayengeke azakwazi ukumkhulisa vele uMabusi because wayengaphangeli engenayo indlela yoba angamkhulisa and uyise womntana ingumyeni kaMamzobe. So kwanyanzeleka into ba uMamzobe makamthathe. So uMabusi ke bekhathazekile ngoba bethe embuza into ba uthetha into ba ungathi uhlala ubukela umntana wakho ehlukunyezwa ngomnye umuntu ukhona ubukele ube kwenzeke kanjani. So bekhala ke uMabusi ke noZodwa kwabelusizana ke balisa kodwa sithi ke yena futhi zange ayeke ukumthanda uDifa but ebengena choice ethi ke apho kwabuhlungu khona wayethi xa ethi uzama ukumhlamba uMabusi okanye amtshintshe napkeni uMamzobe afika ambhaqo wayemgxotha same time athi makemke. So uthi wayengakwazi ukuba angamnceda nangantoni na. uSibusiso ucela unini bamsongela iwashing kukhona apho azoya khona. Utheke xa ethi uyaphuma ke wadibana noNokubonga engena. uNokubonga besebuza kumama kuzothina uSibusiso apha. Uthi umama ke hayi uSibusiso kaloku bezocela uxolo kutatakhe. Wabe sesitsho kuNokubonga uba uyaxoka azange uzocela xolo lo ugxothiwe ngumkhululi. Wothuka leyo kumama kuba kanti lo mntana ngumntana onjani lo onje. Wabe kuNokubonga sengena kulwimi lwakwamamzobe ke balisa into bakwabona sebehlala kwaMamzobe ngoku abasahlali nomkhululi bahlala kwaMamzobe ukulungisa into yasecaweni. But ke wabebalisa indaba zakwaMamzobe zoba uZodwa sengene halakatsha ekamerini elikhulu but kuMamzobe uzenza ingathi akahoyanga besithi kodwa into endiyazi uMamzobe useqhingeni. Hayi ke noMamgobhozi ongumama wakhe ke ethendle indlebe ukumamela yonke lento ithethwayo. uSibusiso ke uye wabuya ke wambuza kumama wakhe ngalento yoba usaqhubeka na nokuxoxa. Waqhubeka nokuxoxa esithi yena akaxoxwanga ndawo qha befuna uzoxoxa ethi kodwa ke vele uyafuna ukwenza ipeace phakathi kwabazali bakhe yena. uDifa ke uye wathandaza ke phansi kwesihlahla apho ke bathandazela kukhona apho bakhonzela khona. Uye wafika ke noMaphalala ke eza ezomthatha ethi uzamsa emfuleni apho azofika mhlambe khona
kulapho uzawuhlanjululwa khona zonke ke izono zakhe ke. Bayile ke emfuleni xa befika khona ke uDifa wabecinga yonke laa nto wayeyenza ethuka uMvelase embiza ngamagama onke kuba wayekhe walala noMamzobe yena engazange wayithetha kuye. So wabesithi ucela uxolo ngazo zonke izinto zakhe and ufuna uqhubeka nempilo kwiwe phambili. Enkosi, cela subscribe, like, singakhomenta futhi, bye.